Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kawai kadur ki kabalayo ring lingba ki kor CCTV kala saphyang hakirinsan social media balayo I unong tu bala penmen saw Yosef Ali Khan habandra dak badung yu dakawat hadu handriusin kabala penmen saw ya kakti urendang bad ubut lum jong uteu aktor ya uni ubriu lai I ba udang yat hakimau jingking jong ka ying sa uteu ting shop hakati kadur ki lai I ba uteu ubriu ulapong dakasop t-shirt bad kapatulun jeans dak baking ya kapla hadian jong u bantawa ada kajan haka terpeng jong u lai iru ba ulayat hakimau jingking baru dapat bet syaka kor CCTV Yosef Ali Khan ubade uting shop ba paunam ke Bollywood haringkat ke kurim jong u ke Karina Kapoor Khan kebade kepuran bat ki khun chenrang jong ki syong kisa haka wei ke kamera haka mala ke basau jong ka wei ke yeng ke bakhat ar mala ha Bandra West ki tolong khubor jong ki pulet ke Mumbai ki layathu ba uni unong tu ulatmu lepa bantu haka ying sa jong ki dak ba ularung hapo ke phalau ke badan hajan ke yeng ke bakisa bat nangta ulakiu ya ke kenro hadian ba ulay alat bandrung syapo ke yeng ulayat hakimau jingking jong ke mala ke badan syadian ban kiu syakimala ke badan haka yeng sa jong ni aktor bat ulay alat bandrung syapo layathu ba ke wei na kinong yarap yeng ha yeng jong ni aktor ke Eliyama Philippus balasian kerteng kum ke 5 kadai ke balai ining kong yo te ubriu kala perta ban pentip Yosef ubale kendua ya uti unong tu bat persyang ban yale persya ya u uti ubriu ula pen mensaw ya u dak badung ya u dak wat hadu hendriusien ha ka ba ula mensaw ha ka tika diang bat kerendang jong u bat ula ino ya ka wat ka bala sakut ha ubut lum jong u ha ba kili ya uti unong wan rung tu o kwa ayu la keno ba ula dawa pisa shiklur tingka le thuru ba arngut kino yarap yeng kila mensaw ha ka tika jing sya thombor Yosef Ali Khan lapen ket marmar Shalila Vati Hospital da ukhun jong u Ibrahim bat ki doktor ki le thu ba ula lait na ka jingma u doktor uba sumar Yosef unitin dangi ule thu ba ula ngok men ban pentip ba Yosef Ali Khan ula khamkot menta bat ula lait na ka jingma halor kani ki pulet ki lapen rung ya ka mukot duma ka bede ba ka te jingsha thombor hapo ki kendon an